Íþróttahúsið netu og fiskfrítt svæði eins og þið vitið öll og allt sem inniheldur netur og fisk eins og netusmjör, harðfiskur, kollatrykkir eru heldur ekki heimilaðir í húsinu af því að það er mikið bráðaláni af krökkum sem eru að æfa á íþróttum. Grímuskylda er í húsinu fyrir þjálfara keppendur á milli leikja þar sem við náum ekki að tryggja 1 metr regluna við óskylda aðila þannig að við pössum okkur bara öll, þetta eru persónulega sóttvarnir og áhorfendur eru eftir leiðir. Unglingsklef, eins og þið sjáu, það er pínu rask í húsinu. Það er verið að laga andirið og ganginn þess vegna þurfum við að vera með einn inngang og labba þannig að ég bið ykkur að virða vörkinn með flottu keilum til að komast inn í palla og svo er þetta bara fín uppbygging að hoppa niður. Og klefarnir eru á ganginum, klefar 1 og 2 fyrir stráka og 3 og 4 fyrir stelpur. Og bara svo þið vitið eins og mótorskráin þá virðist vera eins og við erum að spila til 6-7 í kvöld. En að sjálfsögðu munum við reyna að keyra mótið eins hratt og við getum og við bara hjálpumst að við það. Að ef það eru lausir vellir og leikmenn eru klárir, við þurfum líka að passa pásumann að þá bara keyrum við þetta áfram. Þannig að við bara vinnum þetta saman. Klósettin er inn í búningsklefanum fyrir keppendur og ég held að sé líka klósett þarna þjálfara á ganginum af því að klósettin sem eru frammi þau eru náttúrulega lokuð. Þetta er allt innsiglega Yfirdómari mótsins er Laufey okkar Sigurðardóttir, þekkjum hana öll, þannig að ef það er eitthvað þá bara hef ég samband við hana eða mig, við okkur mótsstjórnina og bara gangi ykkur rosalega vel, við erum öll saman í þessu. Það bara byrjum við.
Á velli nr. 5, úrvalsdeild, tvenna leikur, Davíð Bjarni Björnsson og Þórunn Eyland, TBR, Eiður Ísar Rótarsson og Margrét Nilsdóttir, TBR. Á velli nr. 5. Og teljari María. Daniel Jóhannsson og Jónas Baldursson, TBR, Gabriel Ingi Helgason og Róbert Ingi Huftason, BH. Á velli nr. 4. Og teljari Anita.
Í öðru sæti í félagi kvenna í úrvalsdeild voru Natalía Ósk Óðinsdóttir og Rakel Kristjánsdóttir BH.
Á vellinum 7, fyrsta deild kvennaleikur, Einar Sverrisson, Jafnir Brexi Curry, TDR, Steinþór Emil Svavarsson og Natalia Óðarsdóttir, BH. Á vellinum 7 og teljari er Sóley. Og á vellinum 1 á vellinum 1 önnur deild tímaleikur karla, Daniel Þór Heimisson og Guðlaugur Þór Brandsson Ía, Arnar Freyr Fannarsson og Máni Berg Berglisson Ía. Á vellinum 1 og Davíð Logi Heiðarsson Telur. Á vellinum 3, tvíleikur karla, önnur deild, Egill Þór Magnússon og Þórarinn Heiðar Harðarsson, Aftureldingur, Adam Eli Ómarsson og Jón Víðir Heiðarsson, BH. Teljari er Sandra. Á vellinum 3.
30 og við erum bara strax komin á undan áætlun. Þannig að við erum að halda þannig áfram. Ef það hentar ykkur ekki, vinsamlega láta okkur vita.
9 og Keljar Andri og þetta er 6.
Arnar Freyr Fannarsson og Mánuberg Erlendsson ÍA. Teljari Sóley, númer 5. Og á völlum 2, úrvalsleik tínaleikur karla, Gabriel Ingi Helgason og Róbert Ingi Mundarsson BH, Einar Sverrisson og Elís Þór Dansson TBF. Og teljari Ása á völlum 2. Fyrsti deild tínaleikur kvenna, Lilja Berglind Harðardóttir og Úlfur Erna Ásgeirsdóttir BH og Erla Rós Heiðarsdóttir og Bjarni Bergs Karl BH og TBR og teljari Davíð. Völl nr. 1. Svo allir séu upplýstir, þá munum við að lesa næsta leik hefjast 12:30.
Guðmundur Adam Bía og Rakel Rut Kristjánsdóttir BH. Og telja verið Breki á völl nr. 4.
Kiinan väliin. Tuossa on pöytä.
Kennari er Sandra.
æfingum. Nei. Já, helviti góðar æfingar. Maður þarf ekki svona núlur eða neitt.
DH. Teljari er Davíð Logi. Davíð Logi yngri. Á völl númer 5, önnur deild kvennaleikur, Funi Hrafn Elíasson og Hrafnhildur Magnúsdóttir TBR og Stefán Steinar Guðlaugsson og Úlfur Embla Ásbjörnsdóttir DH. Teljari er Andri á völl númer 5.
völlum 3, Söndaleikur í úrvalsdeild, Davíð Bjarni Björnsson og Þórunn Eylands, TBR, Kristófer Davíð Finnsson, Karin Ambrós, TBR og teljari Ása á völlum 3.
Sandra er teljari. Tvendaleikur sem átti að vera klukkan 1 verður eftir 10 mínútur, Gústi og Júlíana og Halla.
Róbert Arnarsson og Halla Stella Sveinbjörnsdóttir, IA og BH. Þjálfari Daniel Logi Heiðars. Vörn númer 1. Við erum fljótlega að fara að lesa leiki sem voru skráðir fyrir 2.
Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Berglind Harðardóttir, BH. Teljari Davíð Logi Atlason. Á völl nr. 1. Og völl nr. 4, fyrsta deild, kvöldaleikur, Einar Sverrisson og Jacqueline Björns-Likari, TBR, Egill Þór Magnússon og Íruna Rut Jónsdóttir, Afturhending og Ía. Og teljari Aníta á völl nr. 4.
Sigríður Árnadóttir, TBR, Mániberg Erlendsson og Hadda Stella Sveinbjörnsdóttir, IABH. Teljar Arnór Tumi á vellinum 2.
Funir Hrafn Elíasson og Hrafnhildur Magnúsdóttir TTR á velkomin 4.
Úrvalsdeild bílalíku karla, Guðmundur Adam Gíja, Steinþór Emil Svavarsson, BH, Davíð Örn Harðarsson og Kristján Mundar Aðarsteinsson, GB, á vellingar 5 og Teljari Breki. Fyrsta deild, Svendaleikur,
Egil Þór Magnússon og Írna Rut Jónsdóttir, UMA og IA, Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Berglind Harðardóttir, BH á velli nr. 1 og teljari Andri. Á velli nr. 2 úrvalsdeild tvíræðleikur karla Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson TBR, Einar Sverrisson og Elís Þór Dansson TBR á velli nr. 2 og teljari Aðilói. Á velli nr. 6 úrvalsdeild einliðaleikur kvenna Sigríður Árnadóttir TBR, Halla Stella Sveinbjörnsdóttir BH á velli nr. 6.
Úrvalsdeild félagaleikur karla, Davíð Bjarni Björnsson, Kristófer Davíð Finnsson, TBR, Atli Tómasson og Gústaf Nilsson, TBR. Á vellinum 7 og telja er samtala.
Þetta gaman maður. Það er það líka? Nei, ég var nú að jóla það. Já. Það er vinnur. Já, það er.
BH. Og í öðru sæti var Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Bergvik Harðardóttir, BH. Og í fyrsta sæti var Steinþór Emil Svavarsson og Natalía Ósk Óðinsdóttir. Á völlum 2 og Kennari Davíð. Og á völlum 5 tvílagleikur karla úrvalsdeild, Eiður Ísak Óttarsson og Róbert Þór Henn, TPR og Guðmundur Adnan Gíja og Steinþór Emil Svavarsson, BH. Á völlum 5 og Kennari Andri.
Á völl nr. 4, tvendaleikur í annarri deild, Arnar Fannarsson og Sóley Birta Grímsdóttir IA, Jón Víðir Heiðarsson og Erla Rós Heiðardóttir BH. Og teljarar Aníta á völl nr. 4. Á völl nr. 5, tvendaleikur í annarri deild, Viktor Ström og Iðunn Jakobsdóttir TTR, Stefán Steinar Guðlaugsson og Úlfheiður Erla Ásgeirsdóttir BH. Og teljarar Ása á velli nr. 5.
Við ætlum að auðvitað verðlaun fyrir tvennda leik í annarri deild. Við ætlum að fá Stefán Steinar og Úlfheiði, Jón Víður og Erlu Rós hingað til okkar. Í öðru sæti voru Jón Víður Heiðarsson og Erla
Tvílagi karla í úrvalsdeild. Davíð Bjarni Björnsson og Kristoffer Darri Finnsson TBL og Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson TBL. Og teljari Davíð Logi. Þetta er á 11.3. Þetta er Kristoffer.
veita verðlaun fyrir innræðileg kvenna í úrvalsdeild á Siggu Júlíunu til okkar. Í öðru sæti var Júlíana Kartas Jóhannsdóttir, TBR. Og í fyrsta sæti var Sigrid Árnadóttir, TBR.
Í öðru sæti er Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson, TBR. Og í fyrsta sæti er Davíð Bjarni Björnsson og Kristoffer Darri Finnsson, TBR.
Hvað gerir maður ekki? Hún vildi vera í gulu bara. Þú bara er rauður. Já, ég verið rauður. Já. Jæja, þá kom að því síðasta leik dagsins. Góðir áhorfendur, gaman að hafa ykkur í húsinu. Ég langar bara að tala í mækinn. Já. Við erum sem sagt úrslitaleik í tvennaleikju úrvalsdeild. Það er Daniel Jóhannesson og Sigríður Árnadóttir TBR og Dagur Bjarni Björnsson og Þórunn Eyland TBR. Þessi er nummer 2.